anakku. Tong molo songon i, mulak ma jo namboru. Jalo ma i, na balo ulaon i. Enak dia anak ta si Rado, nga laho do karejo. Ndang dope, lagi beres-beres dope na mandi. Oh, iya. Deba do nuaeng anak ta si Rado tu na te. Ido ma nuaeng mangalap boru on. Songon na sirol roha, mangadu-ngadu pahompu. Ai ma da, songon na hubege, nga adong pe barang na adong dongan-donganna ninna. Ba, tasungkun ma jo imana. Ate amang, Radot. Amang laho karejo amang. Laho ma, Pak, pas teres itu. Ate, Pak, rap do roha, nang adong bereng-bereng hian, calon parumaen i. Oh. Anggo calon parumaen ni halak bapa i nga adong hian bapa, inong. Hera bot ni roha ni halak hamu. Anggo hera-hera naung adong do, Pak, na cocok di hamu halak i on. Hana salana do, jolo ma jo tuson. Asa masih kerja jo hita. Oh, ba na uli do i. Inong. Jadi, ba hupatakkas pe annon imana molo na siang. Mulak karejo ahu sekalian aha, songkon. Dijauhan do halak ahu molo inong. Jauh, alah. Molo adong ari so pe jauh. Jauh, ya. Oh. Ima, ingat dong. Ya, oke, neng. Sulihan do tu halak. Ahu, inong, inong. Jadi, ba, songon i ma i. Amang. Itu. Naeng laho ma karejo, alai ba mulak sian karejo non, molo pas do di jabu calon parumaen i. Buat ingat tuson. Ah, denggan, buat ma di mana tuson? Ini lupa, nggak ikut pikir onom, bro. Kami dalam matua. Belum pe, bang, dalam matoras. Jadi, bang, belum bunyian. Aku mah jual calon parumaen i, sa. Jadi, tidak ada. Oh, jadi nggak dia, mau. Jadi, kalau nggak tahu nggak kamu, selama jauh karejo dia, mau. Selama jauh karejo dong, dah. Kalau ini. Toma. Molo jo ura dele. Songon i ma, Bang. Molo di anak ni pangula ndang adong na tinggal loja. Buat lu beru jauh mana deh? Lumayan ma nian. Molo sahat hita ari aha, boi do abang tu kantor ho ma mangula ate. Tarsongon i ma, Bang, nga biasa iba mangula songon i non. I ma de, kan nangkinan kan sian jabu au sebelum tu kantor. Kalau boha ma i? Pas muse taringot tu natuatua i, boha do amang. Adong donganmu ninna. Oh. Jadi, tapi hita pe nga leleng mardongan kan, nga 3 taon. Jadi hirim roha ni natuatua i pe, nga tong hirim rohana marparumaen. Naeng mangadangan pahompu kan i do nuaeng. Maksudhu asa molo aha siangan on, asa laho ma hita tu jabu ate, Dek. Na uli, Bang. Jadi godang hian dope karejomu disan, Dek? Biasa ma, Bang, lagi marbabo jagung on asa songon na bagak jo parbuena. Sambil asa na liat pupukna. Oh. Tongkol dua jagung on sude ninna. Jadi ho ro halak na tulang? Bapa lagi laho marpesta nangkaning, Bang. Jadi ro halakmu dison, Dek? Iya do, Bang. Oh, antong sian kantor singgah ma annon tuson, baru rap ma hita tu jabu ate, Dek. Olo, Bang. Jadi songon i ma jo, Dek, da, au mulak laho ma jo muse ala naeng tu aha dope, tu kantor tong sekalian, Dek, da. Olo, Bang. Oke, mulak ma jo, Dek, da. Oke, Bang. Hati-hati da, Bang, da. Olo, Dek. Ba, ise nasida? Aduh, amang, aha i? Calon parumaen ni, amang. Ba, boru aha halak i na? Oh, ba. Iya, Om. Leng ide pura do ra. Oh, Mak Dadot. Mak Dadot. Oh. Nga mulak anak ka karejo. Terus ani? Ba, ini do. Opat lagi tes apa? Ba, ho, Mak, ba baik kita tahu sekali sani. Oh, do. Ini calon parumaen ni. Oh. Horas na boru. Wah, horas boru, amang, na. Horas na boru. Oh, i do. Jadi, ini do, empat, Pak. Ini boru, na boru. Aha ma karejo ni hamuna? Aha ma boru, na boru. Na tua-tua i, aha karejo? Aha ma bangun, na boru, na boru, na tua-tua i, na dao di huta. Oh, i do. Boru. Jadi, na sudah lagi nomor anak tua. Nga ro 3 taon na boru. Na i do ate. Ate. Na holan na mamoroti hepeng ni anakki do ra ho ate. Na iboto ho tangkas karejo ni anakki. Ai manajer pe ibana di perusahaan na balga da ba. Di ma ra na pinarang-parang usaha ni ibana ate. Ndang sai songon i ho mangangkat ai. Jauh juga calon parumaenmu kos orang. Ba, ndang huboto i. Ndang puang. Molo sendiri mandok do, ba unang ma jo. Pikiri ma jo i hatami muse. Nang gabe nang di pudian ni ari, gabe maila hita pang. Di hata jolma iba. Tung adong rakyat dan keluarganta manang songon dia kan. Pas do i, Nong. Ai memang au pe, alai songon na didok ni Nong i, au pe tong sambung na mora. Alai pamalakhonna manang aha. Kan cuman memang boto do calon parumaenmon na pogos. Alai hubereng rupani, ba na bujur do parumaenmon. Jala parade. Tangiangku ni numa. Alana rencana nai pe on nama naeng bulan pitu on. Aha do nimmu? Naeng bulan pitu muse do nimmu. Ndang adong i, ndang adong i. Ndang boi. Boi ma imana mulak. Unang do tong ma. Ndang sai tong muruk iba. Ai hita pe lomo rohanta ro ni parumaenta. Ndang sai tong muruk iba. Alai ho pe amang. Songon nange-nange, toho ma nian, nga tung mansai sihol rohanami. Alai ba, ingkon tandonmu do ise na siboanonmu. Keluarganta pe songon dia. Gabe maila hita na di huta on. Jadi ba, manat ma hita damang. Olo, amang. Boto be, amang. Memang, au, memang pala boru na pogos do boru Bongkar on. Alai hubereng ma burjuna i. Jala so pandok manang na tua-tua. Jadi ba, tangiangkon ma. Jadi tua cara pamangan. Ba anggo sandok au, ndang setuju au di rencanami. Na asing ma ni adong. Aha, boru ni donganku. Na salevel dohot ho. Ima, na hea mangkatai hami. Setuju do inna, jala olo do imana. Angka na salevel tu hita ma talului. Ya, songon i nung. Memang toho do i na didok ni nung i. Alai pas hugantar be, so na huboto jiwa ni. Ya, mungkin bisa jadi do tu inong burju i aha. Hape molo dung saut hami annon, songon dia ma. Alai molo calon parumaenmon do naung leleng do hutanda. Jadi molo na boha pe. Ba, ingkon jalo ni halak hamu dohot inong do. Ba pikiri ma jo i, anggo na songon hata nangkin na bulan pitu i. Molo asa tirang ma do, ba unang ma jo. Huboto, molo ho songon i do ho ra, pendapat ho hami ra do. Ai hira-hira cocok do i dohot rohami. Ndang gabe maila hita haduan. Baik ma na boru. Mungkin ndang na terbaik di anakmu na boru. Tanda duduk na boru. Boru na pogos do na boru. Jolma na hansit do na tua-tuaku. Torus molo songon i, molo ma jo na boru. Jalo ma inong, na boha do rohamu? Pikir ma jo. Molo songon i amang, horas ma amang. Na situtu do rohangku mananda hamu. Mungkin ndang anakmu na terbaik di au, ndang songon di anakmuna. Mulak ma jo amang da. Anu ma jo, tung mulak ho. Ndang pe na tu halak inong i. Ode. Ini pas di roha, pas di roha na tua-tua ma, dipidang au rohangku. Olo, pos ma roham, masa sudah ke betul-betul ini bisa kayak sudah ya. Jadi, songon i do da ba among, inong. Ai memang na leleng hami mardongan. Jala sian halak amang do tong nangkin malului ngalum pardonganonmuna. Ai au pe i do na selama on na so ra hupaboa tu halak amang dohot inong. Ala na huboto do calon parumaenmuna i na pogos. Hape tong ma na hujaga i kan gabe songon on ma i tangis nangkinan boru tulang i baen hamu. Jadi ba ma, molo songon i ba memang songon hami dohot na tulang on, tulang on. Memang i do tong songon hami. Piga ma nuaeng managih-nagih pahompu na roha. Alai bereng ma na cocok di keluarganta. I do sidohononku, Amang. Las do nian, Amang. Ya, oke, saya pikir-pikir dulu. Boha do, Marwa? Eta mura-mura do tong be di sibo. Nga siap be boris be. Ni boto ho do nian marhadok. Alai molo masa nuaeng on, jadi ma dohonon. Ndang terpaksa be ingkon sai boru na songon on, boru na mora. Roha i nian. Alai dari situ do sungkun siap do roha. Molo naung i do anakta. Songon au da. Kan dulu kita di. Alai ba ho ma songon dia roha. Ah, malamat do, Amang, pikiri ma jo. Haduan ma i. Ya, ma pe angka ari na dumenggan muse haduan. Antong molo songon i do hata ni inong, anggo ala ni arta i do ba au pe kaluar muse jomon i do. Ai tu aha i arta i, Amang, gabe hasiga do di aha. Ate, Amang, au pe. Boha ma dohononku, i na ma hurasa na terbaik aha. Alai anggo sai gabe ala ni arta i do niba tahathon hamu, au pe laho masuk. Ndang songon i, Amang. Baik, baik, ma jo, hurdul ma jo, harus. Ayo, lakon, Amang. Gelleng nami, unang gabe. Denggan ma jo hita, hurdul ma jo, harus. Patenang ma jo. Unang sektor laho ho. Aha. Dohonon nian, Amang, na didok mi. Anggo na gabe ho do gabe kaluar sian jabu on, tong do ndang siap hami disi, Amang. Alana holan ho do anak nami. Ho do na gabe panerus di keluarganta on. Tangkas diboto, Amang. Holan ho do, sisada ho do. Anggo na ingkon i nama didok roham na gabe parumaen nami ba. Be, Amang, boha ma dohonon. Anggo ala ni arta do tutu songon na didok mi. Na ni sari tu anggo arta. Malo ma ho, mangajar-ajari imana, molo pernah jadi nama imana boanonmu tu jabunta on. Jadi, ate, Amang, songon i nama, ingkon saut nama, ingkon, Amang, setuju do, Amang, kan? Molo au, ba, sebelum dulu begitu. Molo ingkon i nama. Antong mauliate ma, Amang, molo songon i, Amang, da, mauliate ma, Amang, da, mauliate ma, Inong, da. Olo, Amang. Jadi huboan ma annon parumaenmi ate, Amang. Berarti ma huboan ma, Amang. Huboan, huboan, huboan ma, huboan ma. Unang pola sai lungun pe roham be. Emang boha ma dohonon na tua-tua i. Nga hudokkon nangkin. Jala nga huelek do. Jadi unang be sai tangis sudah. Boha ma dohononku, Bang? Bangke do rohangku. Ndang setuju na tua-tuam di hubunganta, Bang. Tumagon ma laho hubunganta. Unang sai songon i dohonon be. Bereng ma au. Bereng ma. Indah ni pemandangan i. Songon i ma indah ni kehidupanta haduan. Molo na terjadi. Jadi unang pola sai tangis tu da. Sai tangis tu da. Unang pola lungun roha. Memang pas do i na tua-tua i, huakui do i na tua-tua i sala. Alai dia pe sudena i na ibaen na tua-tua i, asa na terbaik tu gellengna. Jadi unang pola sai lungun roham be. Arta na godang anggo gabe arta i do mambaen marsusa i. Ate do da. Ai ma da, Mak Radot. Ai hubege nangkin pandok ni anakta. Naeng boanonna ma annon calon parumaen i. Jadi na hudok disi, ba marlambok pusu ma da inang. Jalo ma ate, taida ma annon ate. Alana pandokna ro do annon halak i, pandok ni anakta. Sai huboan pe annon tu jabu amang calon parumaenmuna i, ninna. Bah, nang ro do hamu, Amang. Masuk, masuk tu jabu. Masuk ma, Amang. Masuk. Horas, Amang Boru. Ah, horas, horas. Opa, Amang Boru, adong huboan hamu do saotik, Amang Boru. Baen ma disi. Jadi, mauliate ma, Amang, Inong. Nunga dijangkon hamu be naeng calon parumaenmuna on. Na tangiangkon hamu ma asa anggiat molo tung pe jadi parbogason nami asa keluarga na bahagia hami tu joloan on. Ate, Inong, Inong pe unang pola sai singgung-singgung Inong be angka na masa lalu, ate, Inong. Berarti memang sai siparrongkap ma hamu tu joloan on. Denggan ma hamu, do pangidoan nami. Mauliate ma, Amang Boru, Amang Boru. Nga diterima hamu be au hadir di keluargamuna on. Sai anggiat ma hami marrongkap dohot anakmuna on. Mauliate ma. Sai anggiat ma tutu gabe marrongkap gabe hamuna. Nga tongtong ma ho burju, malo mangihuthon hita na markeluarga. Mauliate ma, Amang Boru. Mauliate ma, Amang Boru.